Yo. Yuk, ya. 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 Kembali lagi bersama kita di The Atoms. Kita kekurangan satu Rip ya. rip. Untuk kesempatan kali ini kita Akan biasa cuwida lagi ya. Apa cuwida itu? Challenge with The Atom. atau Challenge with The Atom ya. susah hidupnya. Susah. Ya, jadi untuk kesempatan kali ini untuk bertepatan dengan 17 Agustus. Kan sekarang tanggal 14 ya? Jadi kita akan melakukan challenge atau apa ya lebih tepatnya? Lomba ya? Bukan lah. Apa? Hai, apa ya? Lomba. Lomba lah, lomba itu ya. Lomba. Ada beberapa lomba ya di sini yang bakalan kita laksanakan. Yang pastinya lebih menarik dan Lebih beda seru lagi. daripada yang biasa-biasanya di kampung atau kalian ada biasa kan makan kerupuk gitu kan Makan ya. balon, Ambil koin di danas semangka, itu kan biasa aja ya. ngambil Biasa itu, aja. ngambil koin, Biasa aja. ngambil koin di bunga. Nah, Semarang, marah. semangka. Kita bakalan bikin yang Semangka lebih beda lagi. Semangka So, ya. stay tune aja di channel kita. Stay tune aja. Yuk, Iya. kita akan mulai challenge-nya yang pertama. Ini ada pisin dan di sini udah kita namain. Nggak usah disebut namanya mah. Ya, maksudnya kan ini hitungan menang atau kalahnya ya. Karena kita di sini fight Kasih dulu game pertama apa? untuk demi apa ya kemenangan kita ya. Iya. Kemenangan dengan semangat. Wah, Salah 45. 45 atau bukan mau. Untuk peraturannya nanti bakal kita jelasin. Sorry ya, ada kurang ya? kurang ya? Siapa ya? Janis. Yang di sini, yang di sini. Iya, yang di sini. Kan dia kan lagi gawe coy. Iya ya. Kita aja nih yang kameramen nih. Dia aja apa dia? Dia lanjutan. Ini atasnya. Ini dihina gini. Ya, kita bakalan ngeker. Yang belum tahu dia di balik layar sebenarnya tapi nggak ngapa-ngapain kok di balik layar itu. Dia mau Enggak, astaga, gue tuh ngedit di sini. Oh, yang itu gua mesti dah. Iya. Kok kayak gitu sih anjir, jahat banget. Kan so sibuk. Kelihatan kan orangnya wibu. Enggak lah. Tampilan wibu pakai kacamata, gendut, makannya begini terus mimpi terus. Oke. Hentai kan bawa hentai. Hentai. Gak usah lama-lama ya. Kita bakalan challenge sekarang aja. Oke. Oke. Mulai. Di sini udah ada nampan diisi sama kelereng sama air juga supaya licin ntar pas diambilnya. Terus di sini ada tusuk sate biar kecil ya, pokoknya gitulah. Terus ada pisin yang dikasih nama masing-masing biar gak ketuker. Ini meja udah gitu. Terus stepnya ini kita jalan pakai kaki. Ambil nih kelerengnya, diambil, jalan lagi, taruh di pisinnya. Tapi nggak dilempar ya, please tolong. Tengah atuh ya, ayo. Cepet. Ayo, game dimulai ya. Round one, fight. Gak usah Jangan ganggu. Jauh. Bro. Jauh. Kok bisa sih aneh, gue curiga. Jangan menang aing, guys. Ini game yang buat lu ya. Apa anjing? Apa maksud ini? Yo, 17-an, yo. Menang, aing mah menang. Nggak boleh gitu, nggak boleh. Atau bukan jatuh. Cepetan nih, guys, waktu berjalan, tolong. Kalian tuh kenapa sih? Dua. Menang aing, yo. Ya, 2-1. Beak waktuna, Beak waktuna. Anjing lah kalian semua. Ronde pertama pemenangnya adalah Enggak, tadi kan nggak kaji ya. Enggak. itu kacik mana ya? Iya, kaci udah. Kacik enggak boleh gitu. Kaci Enggak kali cik, maksudnya bener, serius. Udah sah. Jujur. Jatuh tadi. Karena malu. Aneh. Ya jumlahnya berapa hitung dulu atuh biar gak bodoh ntar yang nonton.
Dan ini 4 ya, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 itu jatuh 1 ih. Aneh. Ya, 8, Max 1. di sini Dua. Daher ada 2, gua 1 pun ini licik. Kita lanjut lah. Round 2 sekarang. Ronde 2 sekarang. Ya, 1 Round 2 beda apa? 2 kali. Enggak. 1. Biar pusing. Enggak. 1. Round 2. Fight. Itu apa? Enggak. Aneh. Dan di belakangnya tuh kameranya. Blocking ya, blocking. Easy gini nih. Gak boleh kalau udah jatuh gitu gak boleh diambil lagi, harus ambil dari sini. Ya. Udah lah ya, menang lah ya. Gila udah banyak gini aing. Lemah mereka tuh. Kalau ini kamera bisa di zoom ya. Lihat beceknya si Max. Emang dia nggak bisa challenge orangnya. Udah berapa kali menang? Jatuh. Udahan. Ya, random. Nggak berbeda. Res. Ya, sini terbukti. Ayo kita hitung dulu siapa pemenangnya dan siapa yang loser. Dan ini tadi 8 yang ronde pertama. 8 nambah berapa berarti? 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tambah 4. Wah. Messi Max. Fahri Max. Ronde pertama 4, ronde kedua tetap 4. Cuk. Guys, tadi 2, coy. Ini 2. Jadi enggak ini tadi jatuh. Tos dulu ya? Enggak. Dan Kalian sengaja kan supaya enggak. Kita bakalan game kedua. Game kedua ini cukup unik ya. Di sini ada balon, kita ada beberapa balon. Akan kita tiup, cuman nggak biasanya. Kita nggak cuma tiup biasa ya. terus paling banyak ya ini. Paling banyak dan diwaktuin 1 menit. Dan harus cepat juga ya. Harus cepat ya. Cepat. Kita harus cepat. Dan satu lagi ini yang paling unik. Kalau kita dikasih ini bongkar lagi Mumi. Yo. Sekarang aja kali ya. Sekarang aja yuk. Kita ke game 2 ya. Game 2 ya. Inilah namanya cari duit. Begitu sangat pengorbanan ya. Napas aja susah ya. Tikus. Sini Ini ada teman kita tikus ini, tikus. Yo. Voldemort ya. Mau kita feel the Voldemort. Gamenya pertama kita bakalan nyuk balon ini sebanyak-banyaknya diwaktuin dalam waktu 1 menit. 2 aja Tuh. dulu. Hah? 2. Kelamaan. Satu aja. Menit ya. Menit. Dan yang kalah seperti biasa digabung nanti poinnya dia akan punishment. Punishmentnya apa? Yang pastinya Sangat tidak enak. tidak enak. Karena kita Dimulai tidak dari tahu kapan tidak. nih? Dimulai dari Sekarang aja. Round 1. Fight. pipi gua gak bisa ngembang. Pesanan harus ada minimal ya, nggak boleh kecil, nggak boleh gede banget. Enggak ini. Kecilan nggak dinilai, udah amat kalah anjir. Pasang kan. Aneh kalian semua cheat lah. Gak suka. Kok bisa sih? Kenapa ya? Tolong. Susah ini ya jadi YouTuber. Waktunya udah habis. Udah belum sih? Lanjut. Lanjut Belum ya, ya? bodo amat lah, gak ada waktu lah. Yang penting gua beres. Gua beres juga. Itu termasuk poin ya.
Kalau kita matain punya orang itu emang kebenaran. Kenapa lu? Hah? Marah digituin. Hah? Main sama siapa sih? Gua kosin pakai Grab lu. Pulang sama. Tawa lu kan yuk pancing. Lu ketawa susahnya yuk lu. Waktunya habis. Waktunya udah habis ya sebenarnya dari tadi waktunya udah habis. Gue yang menang harusnya. Enggak, lu tetap kalah. Hey, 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 set. Udah ya, stop. Yuk, hitung. Gak usah dihitung anjir, ini udah bisa dengan kasat mata gitu. Yang menang 1, 2, 3, 1, 2, 3. Kita seri ya. Iya. Pas lu menang ya. Loser, man. Loser. Kita waktunya Panis, Mas. karena tadi dia ada game 1 kita sama game 2 kalah. Jadi harus ada punishment ya. Yo, punishment. Punishmentnya makan pare dong. Apa itu? Pare. Coba jom. Pare ya. Pahit itu. Pare ya. Udah siap belum kamu, tikus? Ayo cepat ya. Fuck you. Makan. Sini dong, deketin. Enggak, sumpah gue makan somai aja nggak bisa gitu makan pare. Bisa, ayo. Enggak. Makan, cepetan. Tadi sih dilebarin dulu. Ini kayak ikan pari. Ya, kegigit segini. Oh gitu. Ih, nggak boleh sedikit gitu. Alot. Sumpah alot. Bisa itu. Terus. Gak bisa sedikit. Ayo kayak obat anjing. Anjing gue tau sakit. Anjing apa itu obat gak mau ah. Lemah ya. Kalau nggak makan itu beliin kita pizza. Fuck kalian semua. Enggak lagi, sekali lagi, suap lagi. Udahlah. Support atau semangat 45. Bro, sekali lagi suap ayo ya. Ayolah. Anjing pahitnya enggak kayak obat bener, kayak obat. Ini demi Indonesia. Demi 17 Agustus. Demi 17 Agustus demi AdSense. Tidak mungkin dong. Bismillah. Yang gede. Tuh. Gak bisa gede. Paksain kan? Iya kan? Lakuannya. Oh, iya. Udah. Ya Allah. Gigit. Punya. Atuh ih. Kunyah ih. Gak kuat. Besar ya. Ya. Dia sangat lemah sekali ya. Aduh. Udah. Sudah selesai 17-annya kita versi Datom. Iya. Ya, di sini muka kita masih ini ya, terbukti susah dilewasinnya ya. Ya. Tetap pesan dari kita, tetap semangat buat para pemuda Indonesia. Iya. Ya, jangan mau kalah Kalah dengan zaman ya. Apa sih? Bukan ya? Iya zaman. Zaman. Jangan mau dijajah dengan zamannya, kita harus semangat ya cari duit. Kita tuh harus punya prinsip kerja sampai kena tipes. Tipes ya, langsung aja. Terima kasih Bapak Jokowi. Terima kasih semuanya untuk yang mendukung Terima video kasih. ini, yang making of challenge 17-an. Terima kasih para menteri. Dan jangan lupa buat kalian untuk subscribe channel kita. Subscribe di sini ya, di bawah. Di sini juga Jangan ada. lupa dibunyiin loncengnya supaya kalian dapat notification gitu kan. Ini di ujung di bawah. Ya. Kalian komen dan kalian bisa like dan di-share kepada keluarga kalian, teman-teman kalian atau mungkin rekan dekat. Iya, jangan orang tua karena Orang tua karena ini ada kasarnya dikit ya, nggak parental boleh. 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 Nggak boleh ya. Segitu aja dari kita. Oke. See you next and See you in the next video. Bye bye. Jangan lupa subscribe nih. Udah tadi ngomong.